Maar ga nou. Hij is een vuur in de alleen. Heldur hann sé að ferðinni? Já, við getum ekki útilokað það. Það er allir að bíða til að lögreglan gera eitthvað. Fólki stendur náttúrulega ekki að sama, getur verið morðingi um borð. Andri, við erum á leiðinni. Drífum okkur. Strákar, drastliðinni í bíl, verum ekki að fara neitt. Reynum aftur í fyrramáli. Hvað meina Litáa hana sem að þig handtókuð? Hann er döður. Erum veðurteft og undirmönnuð? Viltu ekki hringi þá fyrir sunnan? Hvað ég segi? Á svo gruna þessi döður? Do you have any idea? Hello? What is going on in your little town? You think you had a murder or two, but believe me, it's nothing. Nothing. Það langt best að segja bara sannleikann. Ég hef ekki hugmynd hvað við gerum villust. Það kom eitthvað illt með þessu óveðri. Ég held að hafi nú þegar verið hér.